Ciao belli di mamma sono Dagoni69 e oggi siamo qui con la decima parte se non mi sbaglio di God of War Ascension Quell'altra volta boh ha fatto tutto si e ok proviamo a uscire per vedere se è cambiato qualcosa ma Il nostro pelattino continua a fumarsi i fumi gli strani e non si capisce bene cosa cazzo succede e va bene sono dettagli quelli Mi deve finire va bene va bene contento te contenta lei adesso si può spaccare il muro guarda come si bugga erano entrate prima le spade what the fuck what the fuck Ok ok dai l'unica l'unica roba e aspetta mi scappava anche un luto scusate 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 amici e cosa stavo dicendo Ho perso il fumo del discorso porca puttana e anzi non c'è niente a fare andiamo indietro come potete vedere come potete vedere se non siete ciechi poverini mi dispiace Ah madonna cosa mi sono fumato dopo fumo over dust E va bene lì non c'è non posso cadere qua c'è una porta vediamo Che non posso fare un cazzo ovviamente Ah mio dio mio dio mio dio mio dio mio dio Oh che cazzo ho fatto Oh che cazzo ho fatto Oh mio dio Che cazzo ho fatto Ah ecco me Allora posso spaccarlo adesso Perfetto is a genius Eh tutto a random Pensavo Di aver sbagliato ma meglio così Oh mio dio Qua è tutto chiuso Tutto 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 chiuso Cosa c'è un bug Che cazzo c'è Eh Tette lampadine Hai le tette fuori Sì hai le tette fuori Le tette Aia Però fai il ful... Oh che cazzo Ah vuoi il fulmine eh Vuoi combattere quel fulmine pezzo di merda Eh No aia Che cazzo mi hanno incoglionito Oh che cazzo hai cato Oh Allora combattiamo quel fuoco Fuoco e fulmine dai Però fatti beccare Oh oh Zoccolona Sì tettine Vieni aia Le tettine Mi fai male con le tettine Do lo scudo Aia In faccia te l'ho dato lo scudo Sì Stuprala stuprala Cosa ha fatto il colpo del sole? Che cazzo ha fatto? Brutta zoccola Vieni aia Ah non vorresti uccidermi eh Aia Aia Quasi quasi mi uccido Quanta vita mi ha tolto Un paio di colpi ma ho tolto un casino Eh Stunzetta Quale tettine Fuora Sì è già ora di morire eh Lo stracciato lo soffoso Toh Toh E... Addio Ok Ok Perfetto Il pelatino Se la cava sempre Andiamo nelle stanze aperte Il pelatino quel suo pizzetto malvagio Qua cosa c'è? Fumo? Andiamo col fumo Aspetta però prima No non c'è niente Fumo Fumo man Allora Qua Inquadrato Però non posso fare niente qua Neanche Posso fare proprio Cazzo E... Proviamo a spaccare per terra Dai dammi il fumo Ok Forse posso No Che cazzo Perché non colpisce per terra come voglio io? Ok Ok Più di così non è che posso fare Ho colpito per terra io Vai affanculo Vado dall'altra parte Ah mio dio mio dio Che cazzo di io ritratto eh quello lì? Fasi Sì Il teppista Il pelatino teppista L'oracolo È questo qua che devo andare? Sì? Ti offro le tramele del pastore E così fai quello che devi fare Un bel servizietto fai Fai fumo Oh yeah Oh cazzo Io ho solo fumato cioè Non pensavo che si spaccava tutto così E devo cadere? Proviamo Wip! Oh si Jack Norris dell'antica caccia Catacombe di delfi Perché mi viene sempre a dire delfino? Ogni volta che vedo catacombe lì Cazzo Aspetta Allora prendiamo la roba Di cattiveria Apri lo di cattiveria e anche questo Perché questo no? Fanculo sei stupido allora Se stai cercando la verità Le anime dell'Ade ti saranno di aiuto Fighissima la porta di Ade Allora questa è l'ultima magia in teoria Sì Viola Dammi le fiamme Viola Ah Sono viola Il pellattino viola Tanana Tanana Ok ho già visto una cappetta la Scatena Bello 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 Mi da saluto insomma questa Aspetta Ah cazzo vero non posso fare le mosse fighe Chase Ade Che è stra figo Ma Spero di non morire adesso mille volte come quella volta con Posedone Oh no C'è per il momento sono quelle le più scarse Vediamo queste Ah ma porca puttana Caprette Ce n'erremo tutti nell'Ade prima Ma porca puttana Ce n'erremo tutti nell'Ade caprette Guarda le come sono incazzose Ma porca puttana Andate Moltiplicatevi C'è Andate a rompere il cazzo qualcuno Andate a scopare altre capre Non lo so Siete C'è No non andate a scopare Perché siete come dei comigli C'è Guarda quante cazzo siete C'è dai su Oh guarda che figata Fanno danni in più Perché ci sono le anime Bella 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 a me gusta Oh si apriti Belle ste spade C'è Ma porca puttana C'è vuolo quanta vita mi cavolo E' bello che sto giocando normale Dai su Sì siete fottute Dai Ma perché Aia Allora Morite Oh aia Merda Dai caprette su Non ci vuole tanto morire Aia porca puttana Aia ancora Dai che siete solo i Quante cazzo Continuate a uscire da Sbucono da Dal fottuto pavimento Ecco Citazione Citazione di lui Dai Sei l'ultima Si Ok questo sono lui Fuoco Ghiaccio Elettricità E anima Ok Qua c'era la porta Ah Bloccato ok Vaffanculo Allora Ecco Allora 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 Zeus lo potenziamo ancora Ok perfetto Scarica Ok può fare la mossa forte Dopo può fare la magia Qua E non basta però cazzo Va bene dai Vediamo la nuova mossa Oh che figata Tutto fuoco Sono un pikachu No Che cazzo ha fatto coi pugni Sono un pikachu What Che figata Però il fuoco rimane il mio preferito Poseidone è proprio una merda Ade Per il momento non può fare niente Ma sono forti perchè fanno le anime Teniamoci Beh vediamo adesso Oh la statua di prima quella lì Quella che hanno portato i schiavi Oh no Le statue Adesso prendo vita immagino Vero Mh Ah ok Ha preso vita il tuo fratello eh Dai Guarda che mortello gigante Anch'io voglio un fottuto mortellone Uff Guardalo Dai Dai Eletto in città Sono un pikachu Se non puoi niente contare di me Oh cazzo Cos'è che fa Che cazzo Come cazzo fa saltare così Quanto alto è questo Oh cazzo onda d'urto Quanto alto è sto Sto robo qua Sto palazzo Ok L'altro si è svegliato Mentre io stavo parlando Dai pikachu Oh cazzo Aia Che cazzo di mossa è Fa le onde d'urto Che cazzo fa Che cazzo erano quelle di prima Oh madonna Oh incazzoso Diventa super saiyan Quell'altro Ok salta Ma quanto alto è il soffitto Via E' l'onda d'urto E' sempre l'onda d'urto Che mi frega Oh porca puta Ecco e quell'alto fa La cacca Che cazzo è Che cazzo è Oh merda Dai ragazzi Dai oh cazzo Via Aia Merda Non ci siamo Non ci capiamo Aia vada Diventa super saiyan Quell'alto Non ci capiamo mica ragazzi E' quell'alto ovviamente salta Adesso sono nella merda Via Via Ok Ok Ah fanculo Volevi fregarmi eh Oh cazzo Via Continuo a dire via Sarà un po' ripetitivo Ma cosa volete che vi dica Con due statue Che hanno preso vita E mi stanno facendo abbastanza il culo eh Si magia Ok quella Ah no Ok Si la Ho mai visto una statue morire in fiamma Ma va bene dai Manca il fratello cattivo adesso Dai via Oh cazzo Oh merda Che culo Vuoi morire però C'è tuo fratello se n'è andato adesso Tocca a te Dai Se non muori però Eh che cazzo di mossa eh quello lì Come fai a fare le onde dal culo Ma dai C'è non è normale fare le onde dal culo A pugni sono andato Anche per sbaglio Sono andato a pugni Proprio di cattiveria Si è finita Martello in testa Addio Decisione del talo Ah va bene Ma sfera durata che cazzo servono Qua non ci faccia niente Dobbiamo portare via la statua L'unico cosa Andiamo Dove cazzo devo portarla? Chi lo sa? Nel fuoco? No non credo Ah ci sono le scale Ok ho visto le scale Aspetta che mi metto bene Aspetta però non c'è nient'altro No non c'è nient'altro Adesso la metto qua sulle scale Ok ok ho sbagliato anche a metterla Isar architetto Dai caro vaffanculo Va bene così Salirò salirò su queste scaline Basta Ok Oh là c'è anche una piattaforma mi sembra Ma prendi questo cazzo di foglio Eeeh Gastore Va bene dai Si i delfini fanno un'orgia dopo Allora mi sembra che c'era una Si c'è una piattaforma Ma lasciamo stare Tanto andiamo a vedere di qua cosa c'è Là c'è una leva Qua no sembrava un foglio Qua la porta Ok vaffanculo Vaffanculo Andiamo dalla leva Ah no aspetta c'è c'è la piattaforma del cazzo L'avevo anche appena detto porca puttana C'è qualcosa qua Ok è una porta Ovviamente bloccata Allora non è servito un cazzo La piattaforma lì serve solo perchè c'è Eh qua posso salire ancora o no? C'è il coso lì Dai scavalcalo C'è riesci a fare di tutto e di più ma non riesci a scavalcare un cazzo di cosetto di legno Ah mi deludi Qua cazzo Beh va bene dai Proprio mi rimane una bricciola 41 sfere vaffanculo Dai andiamo giù andiamo giù Tira l'anema qua il gas non va quindi vaffanculo pure te Dove cazzo Dove cazzo Ah Tutto sto coso per Per due metri Cos'è catacombe cazzo sono Sporche Ah esatto Ok Ok Basta che non ritorno in vita e mi romperò il cazzo Uh Che figato i serpenti Sono strabe Che fighi Oh ok Quello lì è meno figo Tutto a punte Ok Oh cazzo Ok ho capito Dovrò saltare come un capretto in calore Ma ce la farò Ce la farò Ce la farò ragazzi Stanno fighi i serpenti Mi sa tanto che in questo posto se ci ho messo tanto nei trenini serpentosi qua ci metterò almeno 20 puntate Ok Oh mio dio siano incoglioni Oh che cazzo Ok Dove saranno le punte No merda No merda Fai Ho sbagliato Ma va Non me ne ero accorto Merda Cazzo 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 Eh E figa allora Per fare Ehi prendili Ok Spaccali Gas che non fa bene E Andiamo Cercando di non cadere Via via Perché qua cade tutto lo stesso Merda Che cazzo su Oh merda Che c***o Madonna mi sono preso un colpo E Qua adesso Anche gli altri serpenti Kaboom Merda Non si capisce una sega Dai Oh Dai via via Oh cazzo no Ok Oh Aspetta No merda Ma dai Sono ritorno anzi sulle mattonelle però Mi sarei salvato Ma no Che merda Porca puttana C'è perché non ho premuto un cazzo di quadrato Fanculo Ah Ah mio dio mio dio Dai rifacciamo Ok Gas Qua Si rincoglionisce Qua cade tutto E devo saltare come un camperetto in calore Bla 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 Dai su veloce Perché sennò qua sono fottuto Dai Ok E fin qua ci siamo Adesso cerco il mio sbagliare Perché sennò La terza di solito è la volta buona Dai Dai pelatino Dai su Ok Guardato Si Is genius Chuck Norris Aspetta c'era la roba Si dammela tutta Uh E si potenzia Oh si Finalmente Ah finalmente Un po' di magia in più Proprio la cosa che mi serviva Ok Ok Qualcosa un occhio Ancora un occhio mi sale la vita Perfetto Sono Sono messo benissimo Eeeh Posso potenziarmi ade Dove sei Ok Dai Ok Perfetto Adesso posso fare ok qualcosa lì Qua posso fare qualcos'alto Mi fa un po' pena Posidone C'è proprio Tanto per buttarle lì Eeeh Va bene ragazzi Forse il video Oh che figata Che figaggine Forse il video è meglio finirlo qua E ci vediamo con il prossimo video Ciao ciao Ciao